Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. Commissioners, the person who's speaking in that voice note, I don't know him. It was the message that was sent to me. I can't remember by who. Ingqina Witness F ekulipolisa ikutyholwa ukuba labonwa kwi-CCTV lintsintsitheka nengxowane emhlophe liphuma kwikhaya likakatiso Molefe lixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba linemibuzo elinganqweneleli ukuyiphendula ngelibaleka ukuzirhintyela. Rule 3.5 and its purpose is simply to guarantee fair trial rights of an implicated person, and we'll demonstrate to your ladyship how those rights have been breached by the Commission. Kwelinye icala usomashishini uSuleiman Karim useyikomishoni kaMadlanga enkundleni namhlanje kwilinge lokuthintela lekomishoni ekubeni imthumelele ngomsila wengwe imnyanzelisa ukuba vele phambi kwayo phambi koLwesihlanu kule veki. Kwezemidlalo amabhokobhoko azintshatsheli ezikhuselayo eza kubuyela eAdelaide ityeli lesibini ezimbalini apho aza kundulula iphulo lawo letumente yendebe yehlabathi ka-2027 ne-Italy ngecawe umhla wesi-3 ku-Okthobha. Molweni mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Siqale ngezisanda kungena uJohn Steenhuisen uza kulishiya ugqatso lobunkokheli be-DA. uSteenhuisen wonyulwa njengenkokheli ye-DA ngo-2020. Ingqina elibizwa ngokuba nguWitness F ekulipolisa kutyholwa ukuba labonwa kushicilelo lwe-CCTV lintsintsitheka nengxowane emhlophe engaziwayo yayiphethe ntoni liphuma kwikhaya lotyholwa ngokuba lilungu lemikhambatho yolwaphulo-mthetho. uKatiso Molefe lixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba linemibuzo elingafuni ukuyiphendula ngelibaleka ukuzirhintyela kuba lisithi hleze kuvulwe ityala lolwaphulo-mthetho. Elingqina belivele phambi kwale komishoni ngaphaya komdiyadiya lifihlwa ubuso negama lalo. Mabandla lekomishoni kaMadlanga zizitsholo ezenziwa ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjekele Nhlanhla Mkhwanazi zobudladlunge ubutshijolo ulwaphulo-mthetho ngaphakathi esipoliseni nakwingalo yomthetho ngokubanzi. Engqine ezozitsholo uNjekele Dumisani Khumalo ingqwayingqwayi yecandelo lezobunhlolo emapoliseni waxela lekomishoni ukuba banoshicilelo lwe-CCTV ibonisa ipolisa elikwinqanaba obusajini lisebenza kwi-ofisi kasekela mkomishinala jikelele wamapolisa uNjekele Shedrack Sibiya lingena kumzi wenginge etyholwa ngokuba lilungu lemikhambatho yolwaphulo-mthetho uKatiso Molefe eSandton kwimizuzwana lingenile lipolisa laphuma liphethe iplastika engacaciyo yayiphethe ntoni. Ngaphambili elipolisa linguWitness F lizame ukwenza isicelo sokuba iseshoni yokunika ubungqina namhlanje ihlengahlengiswe ngelithi loyika ukuzirhintyela hleze kuvulwe ityala. uJaji Madlanga akasivuma ngeso sicelo. Likwajikejikwe ngemibuzo ngencoko yalo elipolisa ngeWhatsApp nomnyotyholo ngokuba lilungu lale mikhambatho yolwaphulo-mthetho ovuse Music Cat Madlala. Elingqina libuzwa ngelizwi lencoko elalithunyelelwe yona likhanyelela lala ngomqolo ukuba ngubani lo wayithetha nalo kolo shicilelo lisithi alimazi alisamkhumbuli. I say sorry to bother you so early. Can you send me a pin drop to where the box to where the Impalas must go, please, sir? If you can just send me a pin drop where it must go to. The person who's speaking in that voice note, I don't know him. It was the message that was sent to me. I can't remember by who. For now, I can't answer that who exactly was that in my WhatsApp. Isaqhuba ikomishoni neseshoni yayo nelingqina linika ubungqina lingaphya kweRhaladiya nomdiyadiya. Perhaps Mr. Shaska. Usomashishini uSuleiman Karim useyikomishoni kaMadlanga enkundleni namhlanje kwilinge lokuthintela lekomishoni ekubeni imthumele ngomsila wengwe imnyanzelisa ukuba vele phambi kwale komishoni phambi koLwesihlanu kule veki. Bekulindeleke ukuba esi sicelo singxamisekileyo siqale ukuriviwa inkundla ngentsimbi ye-10 ngentseni yanamhlanje, kodwa inkundla iye yathatha ikhefu ukunika ithuba onke amagqwetha ukuba azilungiselele.
Impepho ezifakwe kwinkundla ephakamileyo iSouth Gauteng, usomashishini uSuleiman Karim ufake isicelo esingxamisekileyo efuna ukuthintela ikomishoni ekubeni imthumele ngomsila wengwe imnyanzelisa ukuba avele kwikomishoni kaMadlanga logama kusalindwe isigaba sesibini sesicelo sakhe. Sicelo eso sifuna kuqwalaselwe ngokutsha isigqibo sokuba abonwe njengengqina elifanele ukuvela phambi kwekomishoni kaMadlanga ephanda izityholo zolwaphulo-mthetho, ubudladlunge nobutshijolo kwinkonzo yesipolisa nakwingalo yomthetho ngokubanzi. Lisithi thaci izizathu zokuba le nkundla ive isicelo sikaKarim. Igqwetha likaKarim lithe ukuba ithintelwa ikomishoni kaMadlanga ekuthumeleni uKarim ngomsila wengwe, oko kuyakuthetha ukuba lo somashishini udlelwa indlala ikomishoni kwaye kunyashwa amalungelo akhe. Number one, why are we here? Simple proposition. The Commission is a public authority. It exercises public power as constrained in an instrument, and the Commission's not doing so here, and we can only get relief from your ladyship. That's point number one. Point number two, Rule 3.5 and its purpose is simply to guarantee fair trial rights of an implicated person, and we'll demonstrate to your ladyship how those rights have been breached by the Commission in their failure to apply their own Rule 3.5 to their own conduct. You're of course going to address urgency Well, in relation to the fact that yes, this has been known of. yes, This, I think it's a section. Is it a 10.6, Regulation 10.6 notice, my lady. Regulation 10.6 notice. Yes. Landed sometime Yes. last year. Yes. That's my topic number 5. Can I propose this? May I just give you the list? And then when I address you, I'll go straight to urgency and delay with that topic number 5 because I have no difficulty addressing urgency. Thank you. So I just gave you, I think, number 2. uKarim wakhankanywa kubungqino obumalunga nosomashishini otyholwa ngokuba ngungqondongqondo wemikhambatho yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Khethi Matlala, nalapho atyholwa ngokuthubelezisa iinkcukacha ezinobuzaza zenkonzo yesipolisa kuMatlala, ukwatyholwa nangokusebenzisa ifuthe lakhe lezopolitiko ukunceda uKhethi Matlala ukuba xhamle kwiithenda zenkonzo yesipolisa, ukanti ikomishoni kaMadlanga iyasiphikisa esi sicelo. Namhlanje kwiziko laseGauteng iNasrec Expo, isebe lezozinziso loluntu luhlanganise ingcali nabaqulunqi bomgaqo-nkqubo ukushukuxa imiba yokwakha ezobuchwephesha kwinkomfa yantsuku mbini. Le nkomfa inenjongo yokuzisa isombululo ezinokuza nenguqu kuzinziso loluntu kweli. Awo ezinamatyotyombhe eMzantsi Afrika zingaphaya kwama4,700 yaye umthamo woluntu oludinga izindlu ezisemgangathweni uya usanda. Kunjalo nje kungxamisekile ukwakhiwa kwezobuchwepheshe ezifikelelekayo nezisisigxina. Kambe ke umlawuli jikelele wesebe lozinziso loluntu Gqirha Alec Muwemi kwingqungquthela ingqobanise iintloko zeenkokheli noosomashishini abohlukeneyo ubethelele ukuba lelo isekuzunguleni indlela zimbi eziza kukhawulelana nenani labemi elithe gqolo nokunyuka. At this point, the key thing for us is that we seek alternative building technologies that are innovative in nature, in the sense that they can present us with an opportunity to roll out those technologies that are affordable, first and foremost. If they are to be alternatives to the current bricks and mortar we are offering to our residents, we want to be sure that they are also safe, that they would be resilient over a longer period, and that they will respond well to our current inclement weather and going into the future. As scientists are telling us will be happening, we want to make sure that they are also durable and that they would last. Ukanti ke ukaMuwemi ubalule umngeni omandla njengotyalo-mali ekwathi bamaxhaphethu nokuqinisekisa ukuba izixhobo zobuxhakaxhaka eziza kusetyenziswa ukuzinzisa uluntu ukuba zikhuselekile. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eGauteng. Idabe linzima uMzantsi Afrika ojongene nalo lokuqubisana nesifo senyebetu nochwane ngoku lithatho lasiwa kwinkundla yamatyala. Imibutho yezolimo imangalele umphathiswa wezolimo uJohn Steenhuisen imtyhola ngokuba ngumqobo kwimigudu yecandelo labucala elizama ukunceda ukuthintela ukunaba kwesi sifo.
Imibutho kuquka owezoshishino isakelika, iphulo iSouthern African Agri, nombutho wezolimo eFreystata ifuna abanini bemfuyo kwanogqirha babucala bezilwanyana bavunyelwe bavelise kwaye banikezele ngamachiza okugoma esifo senyebetho nochwane. Gorostianaizen umekwe lithi oko akukho mthethweni. Kuloko imibutho echaphazelekayo ibhenele kwinkundla zamatyala. Anything of this magnitude, the state professes to be able to handle alone. And after many years of failure, including 18 months of failure to solve this problem under Minister Steenhuisen's tenure, we don't want to put more faith in government, especially not now that the plan is to vaccinate 14 million cattle. We now want to say, let's have a dual stream approach. The Minister and the Department of Agriculture can continue with what they have been promising to do for many years, but have failed to do. We're not trying to stop them from doing something, but what we are doing is we're saying he must show us the legal basis for preventing private parties, veterinarians and farmers and so on, from procuring. Liru ukwathi ukwala kukamphathiswa akuncedisa necandelo lezolimo ndaweni yoko kuyalidodobalisa kuxhoxa noqoqosho esithi abanandlela yimbi yilonto bebhenele kwingalo yomthetho. Sibulise kwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama. Ucinyiwe umbane kwizikolo ezininzi eKing Sabatha Dalingebe eMpuma Koloni oku kungenxa yezigidi zerandi ezityalwa lisebe lemisebenzi yoluntu kulo masipala. Izikolo zithi oku kwenza kube nzima ukufundisa nokubonelela ngokutya kwemihla ngemihla kubafundi. Abanye babafundi baxhomekeke ekutyeni kwasesikolweni ukuze bafumane ukutya. Isikolo saseKhwezi siyasokola ukugcina ukutya kusemgangathweni, nto leyo ixhalabisayo. Esi sikolo sithi oko sasicinyelwe umbane kuvulwa izikolo, kuphazamiseke ukufunda nokufundisa. Ever since ngosivulile asinambane. Then basinika I think lapho ngibonisa i-disconnection ekuthiwa ucinyiwe umbane because asibhadale, and they show us an amount of 273,000 efuneka ibhadalwe sisikolo. But nasijongayo siyabhadalela electricity. We don't owe electricity, we don't owe or asitshali water bill. What was the rates? I-rates is the responsibility public works because the building are public works. Abazali abaphekayo bayasokola ukupheka ukutya okunomsoco. Apha esikolweni malunga nokuphekela abantwana sithe siqala lapha esikolweni awabikho umbane. Oko umphathi wethu ezulela umbane. Siyasafarisha ebantwaneni sipheka kabuhlungu. Isebe lemisebenzi yoluntu lithi iingxoxo zokusombulula le ngxaki ziyaqhuba. Silisebe siyaqinisekisa ukubana sithethene nomasipala wase-KSD savumelana ukubana mawuvulwe umbane phaa esikolweni. So ingxaki yombane phaa kwasasikolo ngoku isonjululwe lisebe nomasipala. Esi sikolo sithi kudala sisokoliswa ngumba wombane omane ucinywa. Sisola ngelithi umasipala wathi mabazithengele iintambo kunye netransformer. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMthatha. Ithemba lithe xhaxha eMzantsi Afrika nanjengoko kukho utyalo-mali kwezamandla nezamanzi. Ngokoluhlu lweNedbank lenkcitho kumaphulo ka-2025, ixabiso lamaphulo abhengezwe kutshanje lenyuke layokuma ku-705 biliyoni randi. Eli xabiso lenyuke ngomyinge ka-16% ukusuka kwi-606.2 billion rand ngo-2024 emva kweminyaka yophuhliso olucothayo.
Kweminyaka yokusilela kukarhulumente icandelo labucala livakalisa izingqi zamanyathelo ongenelelo likwakhokela iintshukumo zotyalo-mali zalo nyaka. Ingcali yezoqoqosho yeNedbank uCrystal Huntley uthi iinkampani zikarhulumente ziseyinxalenye ebalulekileyo nokuquka kumaphulo acwangcisiweyo aphambili ukuthi waxhaxhe komgangatho we-Eskom we-R320 billion. Eskom's infrastructure overhaul plan is this large 320 billion rand initiative, and it kind of dwarfs a pretty significant endeavor at the Port of Cape Town, where they're investing in a liquid bulk terminal. Kananjalo inhloko yolawulo lwamaphulo kubongameli ikhankanye ukuba iinkqubo zokuza nenguqu zikarhulumente zibe negalelo elingundoqo ekunikezeni abatyali-mali intshisakalo nasekuxhaseni amaphulo aphambili kwezezimali. The public sector will continue to have a mooted responsibility. That's because of fiscal space, right? The parameters of what we have and what we have available is going to be always tight for a few couple of years. The reform becomes quite a pertinent part to see what we can do from our side to unlock in the network sector, in sectors that have traditionally dominated, right, by the public entities like Transnet and Eskom. So the reform in energy is fundamental. Ambeke umlawuli jikelele kwisebe lezamanzi nogutyulo lwelindle ulumkise ukuba xa kungehliswa izinga lokusetyenziswa kwamanzi kunganyanzeleka kwenziwe amatiletile welinye iphulo elimandla lezakhiwo zophuhliso. Unless we can do other things like bring down that very high average consumption, we're soon going to have to do another huge project. And the next one we're going to have to do, because we've probably reached the limit now of taking water from Lesotho. Namibia is very angry. Ukanti ke uGqirha Phillips ugxininise ngelibalula ukuba ukwandiswa kwezakhiwo zophuhliso ingakumbi kwezamanzi kumele ukuza nozinzo kwinkcitho mali nakwintsebenziswano yamacandelo ommandla xa kungoku noko amaphulo acwangcisiweyo aza nethemba lokuphucula umgangatho inkqubela phambili kanye nokuvula amathuba engqesho ekuhambeni kwexesha. iYunivesithi Nelson Mandela eGqeberha eMpuma Koloni ithi ikulungele ukwamkela abafundi abangama-8,500 abaqalayo eyunivesithi kulo nyaka. Le yunivesithi ithi ifumene izicelo eziyi-300,000 inani eliphezulu xa kuthelekiswa ne-190,000 yonyaka ophelileyo. Kubafundi bonyaka wokuqala eYunivesithi abanye babo bayaqala nqa ukuphuma bayohlala ngapha kwamasanga amakhaya abo. Lo mzuzu uhamba nemivuyo likhona neqhala. Coming from a small town, great town in KZN, yeah, coming to a big city like PE is very hard. It's not easy. Sometimes 1 minute you're excited and another you're just scared. Nervous, but I'm happy because I will be able to pursue, and I will be able to do what I want here in Nelson Mandela University. I am so happy about my course, especially it will be a new thing because at some point I don't really have the background from high school, so it will be a new experience full of opportunity. I feel very excited because it's the thing that I've wanted for so many years. So coming here to NMU is a dream come true. I'm so excited. Nakubazali lo mzuzu ngowemvakalelo likhona igugu nexhala njengoko abantwana bengena kobunye ubomi. It's safety and know the environment and be aware of the people that he goes with around. It's all about safety. He must be proactive. iYunivesithi Nelson Mandela ithi ikwenze undoqo kulungela ukungena esikolweni uzinzo nempumelelo yabafundi ngelixa isamkela abaqalayo abafundi. Njengoko indawo zokuhlala esikolweni izinqongophele bebaninzi abayifunayo kukho omnye umngeni. Nakubeni ngabafundi abasondele ku-22,000 ababhalisileyo kodwa amagumbi okuhlala onele i-5,000 kuphela. Face some few issues, especially when it comes to first year students that are not yet cleared by NSFAS. There's a mistake that NSFAS has made where students now apply for a trimester instead of a semester. Now we have a number of students who are not yet cleared and cannot register because they were cleared as trimester students while they are semester students. And also there is an issue of accommodation. iYunivesithi yayiqwalasela lemingeni ingakumbi abafundi abangapha kwesibaya senkxaso-mali esiqhelekileyo. The university also is a mitigation measure and an attempt to assist students, particularly those who fall under the missing middle.
whose household income is more than 350,000 rand a year, but up to 600,000 rand a year. Ukuqobisana nokunqongophala kwendawo yokuhlala iNelson Mandela University ithi isebenzisa indawo engaphandle kweuniversity apho kuhlala abafundi abayi-23,000 khona. Kwezemidlalo amabhokobhoko azintshatsheli ezikhuselayo aza kubuyela eAdelaide ityeli lesibini ezimbalini apho aza kundulula iphulo lawo letumente yendebe yehlabathi ka-2027 ne-Italy ngecawe umhla wesi-3 ku-Oktoba. Emva koko iqela lesizwe liza kusingisa eBrisbane ukuqubisana neGeorgia neRomania kwimidlalo yalo emibini eshiyekileyo kaPool B. Ukuba amabhokobhoko agqibe kwindawo yokuqala okanye eyesibini ku-Group B aza kusingisa ePerth kwi-playoffs ze i-quarter final ibe kwisixeko saseSydney esikwangosotheko be-semi-final ne-final. Usihlalo umputho ombhoxo kwihlabathi uthi banyeke kuyenza le tumente ibe nomtsalane kwihlabathi. 6 weeks, 7 weekends, 7 host cities, 52 matches, 19 match days. Rugby World Cup 2027 will be a nationwide celebration of our great global game, played across this country and shared to the world. Amatikiti etumente aqala kwi-220 randi ayimiliyoni kuwo atyabula ngaphuya kwewaka lerandi okanye ngeneno kancinci. Intshatsheli amatyeli amathathu New Zealand ziza kuqala ngeChile zilandele ngeAustralia ngomhla we-9 ku-Oktoba. Ungquzulwano kulindelekileyo lutakisa intlantsi. Ukapteni we-Australia Harry Wilson ukholelwa ukuba ungquzulwano ne-All Blacks kwasebutsheni betumente lungalulutho kwiqela lakhe. It's obviously great to verse Hong Kong in the first match and then I guess have a week to build, which is going to be another massive match against New Zealand. It's obviously as an Australian, we love versing New Zealand, and to have it for our second match in the World Cup, it doesn't really matter. We'll all be super excited for it and be ready for that game. Ingqikela eyandisiweyo yendebe yehlabathi emaqela ngama-24 iza kuba nemidlalo engama-52 kwiintsuku ezili-19 kwizixeko ezisixhenxe. Zombini i-semi-final ne-final ziza kubanjelwa kwibala iStadium Australia eSydney. Amalungiselelo emidlalo ye-Olimpiki e-Italy afikelele esiphelweni, ukhuseleko lomeleziwe kwaye namabala kulungele ukusetyenziswa. Phakathi kwala malungiselelo umnye umdlalo sele enqunyanyisiwe ngenxa yokusebenzisa amachiza angavumelekanga. Abahlali baseLivigno eItali bathi bakulungele ukwamkela ihlabathi kwidolophu yabo. Bafuna ukubonisa ukuba le ndawo ilungele kangakanani imidlalo ye-Olimpiki yasebusika efana nokutyibilika emkhenkceni. Le dolophu ifumana ikhephu elininzi kwaye kuthe kwandiswa amandla nendawo yokulivelisa. Ukuza kuthi kangoku abakhenkethi bachulumanxile ngale migudu. It's very nice weather here. Beautiful weather, blue sky, perfect snow condition. I mean, the food is great. We are in Italy, right? Amapolisa karhulumente ase-Italy abeke izinja kunye neengcali zokukhupha iziqhushumbisi ukugcina indawo ze-Olimpiki zikhuselekile. Bajolise ekuphumezeni ekubekweni koxolo phambili ekujongeni ukhuseleko nasekufumaneni iziyobisi nezinto eziqhumayo. I've never been to Italy before, so I mean, I always wanted to come, so that's off, and being at the Olympic Games here is another, goal, so yeah. Imbaleki yase-Italy uRebecca Pasla inqunyanyisiwe emva kokufunyaniswa isebenzise amachiza angavumelekanga phambi kokuba imidlalo iqale. Ngoku ujamelene nokukhutshelwa ngaphandle nokumiswa ixesha elide. The ITA, the International Testing Agency, would probably refer the case to the CAS Anti-Doping Division for a decision as to whether the athlete should be provisionally suspended or not. That would be the only question put. But obviously the athlete has the right to request the analysis of the B sample, so it may take 1 or 2 days until we get the case. Umongameli we-IOC uthi iMilano Cortina ikulungele ukuqala kwemidlalo ngalo lwesihlanu kwaye uthembisa umsitho osemanqwanqweni aphezulu. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe esiphinde sidibane kwixesha elizayo kamnandi.